thei ha si. Tu jing ga va ti. I chan ta be da. Kita be na lai thi. Ta be na ta di. Sung a the an ha lin di um lo. Khat vei bol lang leng pati ta chu bol da. One, two, three. One, two, three. Ka the lo chu. Nang na chu. Bol pa da, bol pa da. A the na he di the poi ti jing koi te mo ka tha ka hol. Kijing vo. One, two, three. One, two, three. One, two, three. A chalai, chalai. Ei, ali do pai duai ta. Ha pan re, Haosapu lamkaina. Tuin ka thing hi ti hi. Lun e, Pastor quarter a dinga in hang pa. Sung trip nina hung thong tai, trip khat kichai, trip nina. Ahoi te sung jang. Sung jang ka kihol thu. Chi driver pa Rambo ama gari, tunia gari an tu ahi. Sung ahoi e. Natoh chu achi lhai jingin, insahna kha malhing dih dih tai kilai doh ahi. Haosapu jong ha pan e tuni hi. Toh kit phat le neh don ding. Tuni natohna chi lhai jingin, insahna kham alhing dih dih tai. Haosapu jong tuni ha pan lheh e. Ai, Olin Robert, Haosapu, Mang, Ojompu, in, Thangboi, khun leikai ho. Leikai hovin. Insahna kham lhing dih dih tai. Pagin. Pagin jong hung kun peh e, kipa thu isei uve ma chunga hin. Ahi, lei, akai ho kichai, kai ho toh ding kichai, alai ho toh phat na hi kit tai. Ahi. Dan le. Toh kit phat le, neh le don ding atoh nom mama jong le. Akilem jing e. Tuni thakonna chungchang thu themkhat hin sei o. Jong sei da. Neh le chah hin jong popo le vang toh hin nom tho ve. Quarter sahna dingin Mongbung houbung tha kakon uve. Nupi ho vang ajao poi. Haosapun sa chanu mama jong le thakon kit phat le. Akilem jing e. KG 5, KG 6 ho jong hithei dan hi. Bol hi. Tahi alai ho, alai ho, lei lai ho phat hi. Tol chal met ning ve. Moi nan lai ji va. Lai chai teng leu, keihon, lei sai hoi khan. Kai doh jiu he. Kai ho. Nga khu. Nga gol hung ho. Gup khat ho. Lei lai ho hi ve. Hei, cha, cha. Chan dom un, chan dom un. Chan ngai. Leikai ho phat hung uvin, hung uvin. Na, Chasan. Natohna chu achelha jingin, alai hon alai chai uva, tua hi leikai ho ahiuve. Tia hi. Na khu ahen lang ho. Na hi khangthah diu ho. Na hi quarter sa. Na hi. Puli kan teni. Guys, tua hi Mongbung GB Haosapu in. Chulai a leilai ho hi campa ei treat nu ahi o. Kap pan pan in. Yey. Ba me Haosapu damsot hen. Damsot hen, zindabad. La jat hi val na lai a. Chi hi le chapa hi Haosapu. Chilanga khu mi ni um nalai. Cha om teni. Chi keini a di. I dan ti tu he, a chip kai chu ti tu kit. Langa teni ho jong lo, guys. Bye bye. Langa hi han ho hi. Ahung uve. Ipi ti ta. Driver pa hai koi ha. Chilanga hi. Kichai di di hitai. Mong mong ve. Hei, khat vei ga kai kin u tile. To, tang u go. Sala. Botao, botao. Hei, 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 hei. Tunin nisim 1 alha lhana kum 2026 ni in Pastor Quarters a akipan in foundation akipan tan ahi. Chilanga khu head mistri hi Robert. Amana nui langa khu head mistri pa nui chan ahi. Nakun, min lo min, abana hin, gollhang ho mu ve. Lai papi khat, pate khat ana jao e, gollhang ho la alamkai khat. Tua lai hi min do e. Lai hin Ngamboi jong ajao e. Lai hi. Gollhang Thangcha lamkaina natong hoi uvin. Langa kon Ramboi nama gari a nel asulha in, nel kati a chips asulha in. Hihi. Nel ahin langa kon thih langa mopo ho. Jal le, jal khat vei. En veo. Oye, oye. Langa hi head mistri lampang ho ti di dan ahi. Kemai ngat tua bol cha jing u dan ahi, Pagin, Lulun. Bol thei bol mong lo, kibol chop, kibol chop jing dan ahi. Langa hin ita ahung lhung e. Ita. Laiya koi di ita na. Langa hin sim le. Driver sa ne ma hi. In, ita hung lhung in. Sasa na hung pang pe. Tua kong lhun un von jong ka kikoi hun nailou he, kikhala chi mang ki. Nai. Minlin jong hung pang hila. Kimboi, cha ho ma pang he tuni. Ma hi cafe hoa natong ho bang jing e kisim na hi. Elvin, upcoming father. Nervous jing e biti ta. Quarter sa na hi. Ni, nisim ni alha lhanga kum 2026 in Pastor quarter sahna natoh chu chelha kit in Thangcha, Simpu, Jajal, Thangboi, Lung, Robert. In kisah dan khat vei hin vetsah vinge. Foundation chu ga lo. Foundation jong det mo mo nge. Feet 2 a kilai he foundation nong he. A kho feet 2 la ke. Ipi nati hin tha sei o. Foundation hi alit dan hin sei o. Alit dan feet 1 la ke. Feet 1 la ke. A thu dan hi feet 2. Feet 2. A khum hi? A khum hi a thu dan feet 2 la ke he. Feet 2 la ke. Ahile a khum hi tia lin ding ham? A khum hi inch 10 a hung lin ve ta. 10 ni na. Hung kisun jou phat le na. Nge. Tua hi a khum hi kan inch 7 na. Mistri pu hi, chulai khu. Laiya khu lun ahin het jugali hi. Umdan hi, chulaiya hi post kitung ho hi mu diu hin. Post kitung khu achaina chana khu in den a nui pen ding hin. Hiche post kitunna chunga hi thing peh in ti di dan hi khat hung kitung kit ding hi. Lang hi dun, la kiu ne. Kha vei ga nu na la tung na. Song hi lin den de ho. In lang lin thei mo mo. Song ne. La finishing bol pi kai. Khum jong hi sat kisunna ding ho bang jing. Thangcha le Sempu hi. Chiku Boithan. Ahon Jajal in thing an lhoh e. Ai, head mistri ja nam khat alom changin kisi e. Head mistri lom. Head mistri group. Kan dot du tam. Wai chan wat ne. Kibang hu thei ta ne. Headmistress lom changa ma hu bui la doh tai. Abin kan sun diu dan ahi te. Pastor quarter sahna chu achelha jing e. Lai hi head mistri teni ti ding ham, ti ding ham kei hi. Keiho tuh mo kei jing hon e. Lai hi Boilin, Jajal natohna hi chelha jing e. Cheh jong, ita jong first class ahi tiuvin, tah tah thei hi sunga bang jing. Nel jong ahin thah jing uvin. Ready sa cheh jong hal dinga kikoi kit tai. Tua hin Umang le Gogo in lei lhoh hon e. Khum khat akisung chai in, lai khun khum khat kisung chai. Tua hi anina asun u hi. Haosapu, Robert, Lulun. Pastor quarter kisa chu achal lha jing e, ache jing in. Khum hi feet 7 na kisung in, khum chunga khu abin hung che ding ahin, abin chunga chu thing kido ding, aban le thingpeh hung kido ding ahin. Anoi lang floor toh achung lang floor kikah hi feet 8 le keh ho hung hi ding dan ahi, insung chu. Tan kit ta. Tan kit te. Ha, che, che. Kichai doh kit tai. Tunin jong Pastor Quarter sahna thakonna kanei uvin, mi vang katam jou pouvin hijongle, tuni hi achung lang bin ho jong sun chai ding ti toh gon hi, Boilin ahin, langa khun Chuchun ahin, Gogo ahin, ahaosapu mi akihoupi in, ahin, kihal chai in, tuni hi achung lang bin ho hi sun chai ding ti gon kanei u ahi. Tuchan geiya sum le pai hihen lang, tha le jung hijongle, pontho tah a pan la jing ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Hiche hi kisun chai phat le, chulanga hi veranda ding hung kijop pe kit ding. Jou phat le chung hi sah pan ding ahitai. Tunin Pastor quarter akisa kit in, nilhah lang ahitan, tua Haosapu dinna kom khu isun chai ule, achung lang bin hi kichai ahitai. Tunin atohna hi latest update na hi. Nilhah le area group ma kan post ding. Natoh ichan iphah tam ti hi nung ho chu. Tunia dinga head mistri. Na ko, Haosapu head mistri. Jinglang le thingpi ho kilah doh phat le macha nan sei thei lou diu hi. Hoi. Gel sangin. Imacha louvin, gel sangin jong ahoi in. Nomtah a sahdohna dinga area mite ho. Sum le pai hihen lang, tha le jung hihen lang, taona hijongle ha, pan a ipan diu ahi. Tuchana panla ho jouse, Pathen in phatthei boh hen. Tuni nisim 27, alha lha 6, kum 2026 in, Pastor quarter sahna dingin, kakipan kit tauvin tua hi, kipatna cha avel nina. Kipatna cha niveina kadon u ahitai. Akho mistri. Haosapu in, khosunga manchah ho, agachop tho ji. Na kan gollhang ni cha donin. Natoh kipan tan ahin ahi. Ahi, hiche lai hi protection wall jong hiding. Asung lang bang jong hiding. Hiche lai hi kan kam diu ahi. Double a. Ita che hi double a kan kam diu ahi. Ahi, mistri pa hi. In kisah dan hi khatvei hilchen na in nei u. Mistri pa jong hi kah la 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 thu kila ji lou hi. Kipa me, mi phachompi kakondoh kit uve. Nisim 27 alha lha 6, kum 2026 ni in Pastor quarter sahna chu achal lha jingin, ache jingin, chulai hi, tunia hi, hiche lang bang. Nisim 27, alha lha 6, kum 2026 nin. Chu, khat chu message khat ahung le. Thidoh. Tunin Pastor quarter sahna chu achal lha jingin, ache jom kit tan, chulai hi lei ting ding lang bang hi, tunia hi kamchai kei ding ti tohgon um ahi. Ahi, double a kikam hi 10 inch a. Ahi, head mistri ngan chang ei ve lai la ang. Chung langa hin Haosapu lamkaina in. Ulun kha veng kei u. Haosapu lamkaina in veranda ding foundation angaito kit u ahi. Lai chapang ho khu akun lou ei bou ve. Jompu min go. Gang khat veng kei u. Chi mess manager. Adang upa pu ahi, mess langa mo pu ahi ma ahi. Kipa me. Na kho bu hu ne he. Hel. Sun bu di he chi he. Go go he ma he. Hel Gamhoi houbung meeting te hon tuni hi Pastor quarter sahna dinga hung kon uva. Thing hicho hi, thing ho hi ahung lhoh u ahi. Ahung kijoh tou peh peh jing uvin. Ahat thei mong mong uve. Tin char 14 a sao a kiat. Sitting an poh chai kei kei jing u ahi, mi khat khat in. Kei cha om. Nang biscuit sem ni ya kei cha sem. Bu la me, bu la me jong hun hun he ma ni he. Na me jong kihun, na bu jong kihun. Na to khom hun ei vang a kituh be hun lo, kingailu kei hun. Ti dan. A kimu to ano lai thei ding lo. Pa cha. Mu la ku na a sa lin ta ta ni kung kwa a kang. A puma thavin tum jing a, in lhang lam dap na na nei chu, a tui lai si na pai ta ka da. Kei chun na du lo. Mi pa khat ya sa bol ji. Khat te, tel ka na pai he ta. Na loi nu chu na du ke na hi. Ha. An bol ve, an bol ve. Hello, guys. Guys. Ai to, come on. A, thei mong mong ve. Style jat chom chom ga pu do jing a. Azol, azol ho me te. Azol ho me. Are. Tunia mess command. Seinom nei len sei o, Lamkai. Center ADT te ha quarter sahna ana. Asa KG 7 kihona ahi. Tunia. Ale tunia koi koi kon ham ang chu in sei ta ti. Lalgamhoi te. Insona mi khat che kon uva. Hiche hi. Insahna dinga na. Koilar na. Koilar hi. Koilar KG 7. Nang bon hon ding na. Ala mun ho chu ti chu di ta. Oh, kigo lo lai chu. Oh, kigo lo lai bo theng ding na. Pai, pai. Hoi tan go un lang hon o na. Ai, quarter sahna ding. Khat le ga ngai ti to. A thu ka sei chu ka dei hi. Thing hijat kilhoh doh tam. Ipi na lunglhai lou na mam sei in. A thu ka sei dan chu kilhoi ka sa lou. Lang ngat tung o. Pastor quarter sahna dinga na. Kicho hin, KG 7. Lalgamhoi te hung kona. Hichu ane adi o he. Na. Enge. Hichu ka ga sei nom he. Pastor pa hin. Ai, kei ka sei de. Koni. Ai, ga sei o, ga sei o. Langa to ka san cheng pa ho Mongbung haosapu hin. Abana hi area pastor ahin. Chilanga hi. Ama ko Lalgamhoi a treasurer pu, houbung treasurer pu. Dia. Tunia thing hijat hi. Kilhoh doh bep ahin, tua hin lhoh lhoh diu hin. Quarter hoi ta sah doh dinga pan kila hi. Tuni nisim 15, alha lha 7, kum 2026 in Pastor Quarter, Karbi Anglong Pastorate Area Pastor Quarter kisa chu chalha jingin, natoh chelha jingin. Anga khun KNP houbung secretary pa in, ahin, pi ding ka tha jingin. Natoh chu tuhin achelha jingin. Asung langa tongloi jong aumin. Hiche insong noi lang hi AWC office le guest house ding ahi, insong noi lang hi. Achung lang hi pastor quarter hi ding ahi. Quarter kisa jing lai chu tunia hi achung lang khu chai tei ding, abang jong ichan ham khat beh chai ding ti ahi. Quarter hi asona kisa ahi. Pan dan u ha di dan khu. Tunin go ju lheh in. Mei akai in go ju hijongle, in a um khamkham kakon khom uvin, Pastor Kut Lusatna chu achelha kit in. Chulanga hin bang phu ho ahin. Bang gen. Chulanga hin bang asem uvin. Chulanga hin. Chuti, pe pa ho. Pa ho, chuti bang si. Quarter kisa chu, Karbi Anglong Pastorate Area Pastor Quarter kisa chu khatvei advertise hin bol nge, update hin bol nge. Hiche hi. Anoi lang hi AWC office le guest house kigom a dinga kisem ahin. Anoi lang hi achung lang sah chai phat le hung kisa pan bep ding ahi. Hiche achung lang kiboipi jing lai ahi. Natong hon, atong jing nalai uvin. Hiche hi side lang khat a kona kahin kap ahin. Hiche hi angle lang khat lang ahi. In chu hiche hi. Chulai in ning chan a hi step che suh ding, chulai a thingbuh bui umna hi choka chaksang kiti, kitchen kiti um ahi. Asung langa natong. Sa sa. Chulai hi common room ding ahi. Lai khu partition um in. Sung lang koi le bedroom. Lang hi bedroom ahin, chulai hi bang lai hung ahin. Lang hi bedroom in an hupna lai ding ahi, chulang hi study room. Study room hi ding, study room hi ding. Lai hung kivuh ding ahi lang hi, lang hi, si hi. Room ahi.